Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip, rĭm čô tơpul mơnuih kơsem lăng tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh ră anai lu yơh ƀing Yuan ñu hŏk mơak mă yơh ƀing ană ƀôn sang Jrai rơbê ta pô mă bruă kơ Yuan. Laih dơ̆ng ñu hŏk kơ tơlơi Việt Nam ñu mŭt tơma hăng čar Mi. Laih dơ̆ng čar Mi djru tơlơi phao kơtuang wơ̆t kơ tơlơi prăk wơ̆t teh dâo lŏm ta. Yua anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tơlơi rin, ƀu hmâo tơlơi kơnăp tah mơak yơh ta. Yua anŭn mơi mă video mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp mơ̆ng tơlơi truyền thông quốc tế, tơlơi mơdah ruă ruê tơlơi Tổng thống Joe Biden ƀơi anih trŭn Hà Nội ruă ruê kơ tơlơi hợp tác thương mại, laih dơ̆ng hợp tác tơlơi hàng hóa, laih lu dram gơnam, lĕ jao kơ Việt Nam hmâo phao kơtuang, laih dơ̆ng teh dâo. Yua anŭn mơi pơdah anai lĕ, nội kơ sách mơi kơ čưng tơdah mơi ră mơi bah mơi pô, hmâo rup ƀuh video ôh, ƀing ih kơ mơi lĕ mơi ruă ruê mơi ƀuh găl, laih kăn djơ̆ mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ asăp tơlơi ruă ruê anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng Jrai New Free anai pơdah. Grăp hrơi mông tui sem ƀuh lăng, brơi kơ ană ƀôn sang lăng. Kơ tơlơi ƀing ih tŭ čang rơmang, laih dơ̆ng ƀing Yuan tŭ rŭng răng tŭ čang rơmang hŏk mơak ră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng video anai. Rằng tôi mong muốn Việt Nam có quan hệ hợp tác đầy đủ với Mỹ. Giữa hai quốc gia giờ đã không còn trở ngại nào nữa. Vậy nên, những hợp tác sắp tới đây sẽ đầy hứa hẹn. Trước mắt có những lĩnh vực nào sẽ được hưởng lợi nhiều nhất thì hẳn là mọi người xem tin tức mấy ngày nay thì cũng rõ rồi. Tuy nhiên, có một thứ được khá nhiều người chú ý mà không thấy được nhắc tới, đó là liệu lãnh đạo hai nước có ký hợp đồng vũ khí nhân dịp này hay không. Yua anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ tơlơi pơhiăp tui hăng Tổng thống Joe Biden, ñu ruă ruê ƀơi anih kơnưl Quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng truh Quốc hội Việt Nam, kơ tơlơi ruă ruê ka hmâo ôh tơlơi hrăm ar, laih ký kết hăng tơ ñu tơlơi jao vũ khí tơ ñu, laih dơ̆ng wơ̆t kơ rơdêh, rơdêh pơr, kơ tơlơi tui tăn ñĕt ƀơi kiăng jao Việt Nam. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng hlâo dih Việt Nam hŏk dŏk anŭn kiăng djru kơ ñu phao kơtuang, laih djru ñu kơ dram gơnam. Tui hơnai ta ƀuh čar Ukraine yơh. Mi kăn hmâo djru mơ̆n. Yua hơget? Abih bang ta ƀuh hăng tơlơi arăng pơhiăp. Laih dơ̆ng Việt Nam mơ̆ng anŭn lĕ ñu soh tơlơi phiăn ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru ñu. Laih dơ̆ng kơ dah kiăng dah arăng djru ñu ƀu hmâo khả năng prăk tui blơi dram gơnam arăng anŭn ôh. Laih dơ̆ng ta tlâo kơ abih bang bruă ñu kiăng mŭt tui hăng Joe Biden ñu pơdah hệ thống ñu nao. Thưr kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam, Hà Nội kiăng plih tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tŭ ơh tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng lŏm ta kiăng đĭ piar kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ nao ƀuăn krơ̆ng tơlơi mă bruă hăng tơlơi pơdah, tơlơi boh phao kơtuang tui hăng ñu čih báo chí, truyền thông ƀing cộng sản hmâo đưa ra ôh. Laih thậm chí mơ̆ng tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden mơi mă ruă ruê lu wơ̆t laih, hiư̆m pă ñu kăt sen hĭ tơlơi pơhiăp Tổng thống anŭn. Laih dơ̆ng tơ ñu ruă ruê kiăng tui kơ ñu kiăng. Yua anŭn mơi mă anai thông tin trong sáng minh bạch nhất kơ ƀơi anih tơlơi Đài Á Châu laih tổng hợp thông tin. Kơ mơi brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Hiư̆m pă hmư̆ mơ̆ Joe Biden nước Mỹ ký kết Việt Nam laih kiăng jao vũ khí kơ brơi anih lŏn čar Việt Nam wơ̆t teh dâo. Anŭn ta kơsem lăng mơi brơi ih hmư̆ lăng rup video. Câu trả lời đã được ông John Finer, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ, người đã cùng với Tổng thống Biden qua Việt Nam lần này, trả lời rằng sẽ không có thỏa thuận vũ khí nào được công bố trong giai đoạn này, nhưng nhấn mạnh rằng Mỹ và các đối tác có thể đề nghị giúp Việt Nam đa dạng hóa nguồn cung cấp vũ khí mà không cần đến Nga, một đề nghị mà ông cho biết Việt Nam sẵn sàng chấp nhận. Như vậy, theo như những gì được công bố trên truyền thông hai nước, thì không hề có một thỏa thuận mua vũ khí nào được lãnh đạo Việt Nam và Mỹ ký kết nhân dịp trọng đại này, kể cả khi quan hệ hai Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi video kơ mơi mơdah anai lĕ. Dua gah lŏn čar anai ƀu hmâo hră mơi ôh kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi vũ khí Mỹ kiăng jao kơ Việt Nam. Samơ̆ mơ̆ng truyền thông Việt Nam hơnai hiư̆m pă lan tràn tăm hŏk kơdŏk tăm ană ƀôn sang laih dơ̆ng hmư̆ kơ ruă ruê. Lĕ Joe Biden nao jao, yua Việt Nam hiam yơh arăng jao phao, kiăng sĭ brơi kơ phao brơi dêh dâo lŏm ta ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng anai hiư̆m pă. Thông tin ƀơi chính xác, thông tin ƀơi ƀu chính xác ih thâo. Laih anai ră abih bang hăng tơpul phái đoàn Mỹ trŭn ƀu hmâo kơ tơlơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi phao kơtuang wơ̆t dêh dâo. Mơ̆ng anŭn lĕ kơnơ̆ng hợp tác thương mại thúc đẩy kinh tế laih dơ̆ng lu hăng tơlơi bruă mơkăn đôč. Yua anŭn ta ƀuh mĕt wa. Anŭn brơi ih kơsem lăng ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê anai. quốc gia đã lên mức cao nhất thì có vẻ vũ khí Mỹ vẫn là một thứ khó tiếp cận đối với Việt Nam chúng ta. Khó ở đây không phải là Mỹ làm khó Việt Nam, ngược lại Mỹ sẵn sàng bán bất cứ món nào mà Việt Nam muốn. Mong muốn bán vũ khí cho Việt Nam đã hiện diện từ lâu trong giới chính phủ Hoa Kỳ, kể từ khi Tổng thống Barack Obama dỡ bỏ mọi hạn chế xuất khẩu vũ khí cho Việt Nam vào năm 2016. Đội ngũ của Tổng thống Mỹ Donald Trump từng thuyết phục phía Việt Nam từ chối mua vũ khí của Nga, cho rằng vũ khí Mỹ tốt hơn, và bây giờ chính quyền Joe Biden cũng làm điều tương tự. Ai cũng biết rằng ở Mỹ, các công ty độc quyền lớn đã đưa ra một số chính trị gia lên nắm quyền và những chính Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta yơh kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi thông tin truyền thông trong nước, ngoài nước, toàn cầu ta ƀuh. Hăng tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀlŏr kơ ñu pô kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă tui ta ƀuh kơsem lăng. Laih dơ̆ng lĕ Việt Nam hơnai lĕ hmâo đĭ pơyar. Laih dơ̆ng dŏ mă mơ̆ng blan anai truh blan 12 anai 3 blan ñu pơkă tui ñu nao anŭn. Arăng kiăng djru tui ñu tăm yơh. Laih dơ̆ng ñu prăp met lŏn čar công ty anai công ty adih kiăng pơmŭt nao lŏn čar Việt Nam. Anai ñu tui Việt Nam hơnai ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi sơi huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam kăn hmâo lơi. Laih dơ̆ng tơlơi prăk čan, ñu čan ling nơ̆r kâo, kơ čar Mi đôč, kơ tơlơi hiư̆m pă ñu dưi hmâo vũ khí, tơl ñu dưi jĕ giăm pơphao arăng anŭn lĕ. Mrô sa tơ arăng dŏ đặt câu hỏi. Mrô dua tơ anŭn dêh dâo yôm biă mă tăm lĕ pơ čar Ukraine yơh tơlơi hmâo blah ngă yua kơ Mi ƀu jao ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀai čai kơ Việt Nam, Việt Nam bă ñu mă, kơ tơlơi ñu blah. Yua anŭn ta pih păng ta hội luận anŭn kơ tơlơi ruă ruê anai ta ƀuh. Pô djơ̆ hăng pô ka ƀu djơ̆. Laih dơ̆ng anăm hăt kơ tui, laih anăm hăt kơ hmư̆ ôh. Sem lăng hlâo. Anŭn kah ih lăng klă yơh. Đối với lŏn tơlơi thông tin truyền thông pơkŏn ta hmư̆, chắc chắn pơkŏn pơkŏn ta ƀuh. Săm đặc biệt thông tin Đảng Cộng sản Việt Nam đưa ra, ƀu hmâo trong sáng minh bạch ôh. Tơlơi lợi dụng đôč, tơlơi ƀlŏr kơ ană ƀôn sang ñu pô, gây bẫy kơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta. Yua anŭn mơi dŏ ƀơi anăp mơi tui sem tui lăng, mơi hmâo bruă kơt ôh mơi grăp hrơi mông kơ sem lăng kơ bruă kơ tơlơi, hlơi hrơi kơ bruă, arăng mă bruă kơ tơlơi geh găl, laih tŭm klŭng kôl kơnung djuai mơnuih ƀơi lŏn anai. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ riêng sang Việt Nam ôh, lu čar mơkŏn. Mi ứng xử kơ tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Laih dơ̆ng kơ pô phao kơtuang ƀăt kơ čar ơi lŏn, lŏn tui lŏn čar Việt Nam tơdah ñu kiăng. Mi ƀu hmâo klih ôh sĭ tơ ñu. Săm mục đích Mi sĭ tơ ñu. Ñu thực hiện kah. Kơ tơlơi phiăn ñu ƀuăn grơ̆ng hăng arăng. Laih ñu tŭ ơ laih, hăng tơlơi pih păng bruă ñu tŭm klŭm hăng čar Mi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ră anai ta ƀuh hăng tơlơi chồng chéo, kơ tơlơi chiến lược chính trị, tôn giáo chính trị ở Việt Nam. Ih ƀuh yơh, tui hơnai hiư̆m pă čar Nga. Ih thâo ôh, đồng rúp kơ ñu. Hiư̆m pă. Đồng rúp ñu trŭn ai tăm laih kinh tế ñu đi xuống mơ̆n. Chính trị ñu nâng cao. Chính trị ñu nâng cao hiư̆m pă, chính trị ñu nâng cao lĕ pih păng ană ƀôn sang ƀu kiăng mă, ƀu kiăng tŭ čum hăng tơ ñu, ƀu hmư̆ gưt tơ ñu ôh. Hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang mơ̆ng anŭn rŭng. Laih dơ̆ng ñu tơbiă đơ mơ̆ng sa, mơ̆ng plơi pla ñu pơtuh pơphao mơ̆n, tơbiă pơrơngiă ană ƀôn sang ƀu tŭ ơ lĕ mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, jing đồng tiền ƀu đĭ piar ôh. Đồng tiền rúp ñu. Việt Nam kar kaĭ, ih lăng yơh. Prăk mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ñu sĭ trŭn hloh dơ̆ng tơdah Việt Nam ƀu thâo cải cách kơ tơlơi sĭ mơnia với ñu iâu chiến lược chính trị với kinh tế anai. Thường thường ñu yap hiư̆m pă, chính trị, kinh tế phải đi đôi. Anŭn kah ñu thâo kơjăp kơ lŏn čar. Anai ta ƀuh hiư̆m pă, kơtang chính trị laih dơ̆ng kinh tế ñu tŭt pơ ñu mă. Anŭn mơ̆ng anai cơ hội Việt Nam ñu sẽ thay đổi kơ tơlơi một sống một còn. Anŭn ta ƀuh. Hơdip ƀôdah dŏ kơ lĕ kơ tơlơi anai yơh, ñu ruah ñu pô, ƀu hmâo pô bất cứ quốc gia ƀơi ôh kiăng nao ruah brơi kơ ñu. Tui lŏn čar Việt Nam, kơ ñu pô ruah kơ ñu pô yơh. Đĭ piar kơ ñu pô mơ̆n, ƀôdah ƀu đĭ piar kơ ñu pô mơ̆n, ñu brơi ñu čŏn ruah kơ tơlơi arăng hmâo brơi laih. Rĭm tổng thống Mỹ trŭn mă mơ̆ng tổng thống George Bush, laih dơ̆ng tổng thống Obama, laih dơ̆ng tổng thống kơ Donald Trump. Kiăng ta tlôn anai dơ̆ng Joe Biden. Tơm gưl tổng thống trŭn anai tui ta ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi hứa hẹn, tơlơi an ninh, tơlơi hàng hóa, tơlơi thương mại. WTO hmâo mơ̆n. Ih ƀuh. Ƀu hmâo ôh. Yua tơ anŭn yơh arăng dŏ kéo dài thời gian samơ̆ ană ƀôn sang. Ƀing mơnuih ană čơrê pê tăn tăm yơh ta rai. Hŏk tăm ƀu thâo krăn ôh kŏ ku. Ƀu thâo ƀuh jơlan amăng hiư̆m pă. Bơni nao kơ Yuan yơh. Hơưč nao kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tăm djơ̆ yơh, đĭ lĕ đĭ pia rai ta. Ih ƀuh. Pơdê ih trŭn kơtor, ih trŭn kơphê, ih trŭn čih čah. Ih ƀuh yơh. Pơblang ih anai 15, 1500, 2000, 3000, sa kĭ. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ih sĭ hiư̆m pă, hmâo dơ̆ng mơ̆, dŏ ih 5 prăk, 6 prăk. Kơphê trŭn mơ̆, tiu trŭn mơ̆, tui lăn ih nao. Hiư̆m pă, anŭn tơlơi hơdip ta, ta lăng amăng tơlơi hơdip ta grăp rơmô, ƀu kiăng ih thâo. Adai rơngit ih lăng mơ̆, ñu ip tơmô yang hrơi ih lĕ adai jơjan ih thâo. Laih dơ̆ng ñu hmâo angin ñu ôh ih lĕ ñu jơjan ih thâo. Pơ tơlơi kinh tế ih lăng ih sĭ mơnơ̆ng mơnuă ih thâo yơh. Cộng sản ñu ƀơi ih krăn ƀơi anŭn ñu čơtlưh yơh. Mơnơ̆ng mơnuă ih đĭ. Tơlơi anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam lĕ ñu kơjăp ñu đĭ yơh. Ñu ƀu dưi tlưh ôh. Tui dram gơnam ih trŭn laih. Pơdê ih trŭn, kơtor ih trŭn, kơphê ih trŭn, tơtak ih trŭn. Abih bang dram gơnam ih trŭn. Tŭ mơnơ̆ng mơnuă ih pla. Trŭn abih bang mơ̆ng anŭn ih thâo cộng sản ñu, ñu sơsăp yơh. Yua ñu đơi. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih sem lăng kơ ƀiă mơnit dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê. Chính trị gia đó trả nợ bằng cách vận động hành lang vì lợi ích của các công ty. Bán được vũ khí thì Tổng thống Mỹ cũng coi như hoàn thành trách nhiệm với các tập đoàn vũ khí đã ủng hộ ông. Bởi vậy, Mỹ không có lý do gì để ngăn cản Việt Nam mua vũ khí hạng nặng của mình cả. Họ rất niềm nở chào hàng nữa là đằng khác. Về phía Việt Nam, dĩ nhiên chúng ta cũng rất muốn hiện đại hóa quân đội của mình. Vũ khí của Mỹ thì chất lượng khỏi bàn rồi. Việt Nam không có lý do gì để chê hàng Mỹ hết. Hai bên đều thuận mua vừa bán như vậy, thì điều gì đang ngăn cản Việt Nam mua vũ khí của Mỹ nhỉ? Trở ngại đầu tiên chính là khả năng Cần đặt câu hỏi từng người một Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam hãy thức tỉnh kơ tơlơi anai. Mi kơ̆m mơ̆, Mi ƀu hmâo kơ̆m tơ ñu ôh kiăng blơi vũ khí, samơ̆ anŭn mơ̆ tui mơ̆ ñu blơi. Ngă ih kah kơ tơlơi phiăn, kơ abih bang tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng hơ̆ tơlơi tŭm klôm mơnuih ring kah kiăng ñu kơ ñu mŭt tơma mŭt ƀôn hơkŭm. Yua anŭn yơh tơ ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ ruă ruê kơ tơlơi tlaih čun anai hmâo mơnit mông ƀai mơđung hăng tơlơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free. Mơthưr krăp hrơi mông ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.